Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae paraer tawf ma de. Noeqtaq ma laq? Mirnan aqjeq-eu garkawv yagaq te. Aqdui tsawrhaqzaq deuq-anr naef anrler anrler-aer, lavsaq lavyanq luf lavcawv luf-eu garkawv mae. Naef teu tsawrhaqzaq-anr aqjox-aer urler nya-eu nga. Lavmuiq-eu laer urler-eu maqpar ngeur mae. Lavcawv-eu laer urler-eu taefmae. Tiqpav na deuq-anr-aq, tsawr uf bi uf-eu naef urler-awr bi uf. Tiqpav na deuq-anr-aq, mawrbawq bi coq-eu naef urler-awr bi coq-eu mae. Buqyaq lanyaq lanshir-anr maqtser ni, ircuf lan-anr maqtser ni, miqdzaq cawqbu-anr maqaer, bi coq puf bi coq puiv-eu mae. Naef-aq, teunavni tsawrhaqzaq-anr khaeqnaeq-eu mae. Tiqpav na deuq-anr-aq, paerseur-euq naef urler-awr bi sheur. Tiqpav na deuq-anr-aq, lavpyar-euq naef urler-awr bi pyar-awr bi kawf-eu mae. Naef-euq yawsanr teu tiqjeq sair tiqjeq-eu yawsanr jawr-eu mae. Teudeuq baqdanae tsawrhaqzaq yashaq-eu taefmae. Teumirnae, Yeqsur-anr maqghoe maqjan maqshar nar, yawsanr teudeuq-anr naef maqcaev buq nya-a. Naef yawsanr teudeuq-aq, tsawrhaqzaq navmaqtser ghaqkhav dzaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, yawsanr teudeuq-anr ghaqler mae. Aqdui yawsanr teudeuq-anr bi ghaqler ni, Yeqsur Kali aqdui gharduq aqyawf-euq ghawrmawr lawrdan naeqlaf-euq mae. Yeqsur aqdui-euq gharduq lawrnaeq laf-eu gar aqdui ghoe-awr jan nar, aqdui muiqlar-euq mae. Aqdui bimuiq bija lar-eu gharduq, naef anrler anrler-aer maqbi shaq maqbi yanq-eu gharduq maqaer, aqdui nae mrbanq-eu iqbax yawlaeq yawca-anr pyaeqnaeq nyani maqaer, mqmaq maqbyav yarzir yif-eu jeq bi yani gharduq, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq ghaq-awr, ghofdaef lar ghaq-awr, mq khoertav-anr Miqyaer-euq aqma paw nuirluf mae. Aqyawf khoergar nuirluf-eu-aq, aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq-anr Miqyaer aqyawf-euq aqkuir uqmov bijawr ngae keuvni dawqluf mae. Aqjeq mirnae aernar, lawrnaeq-eu tiqjeq taef-aer, lawrnaeq-eu tiqjeq taef-aer lawr-eu lafkhoer, muiqlar shawrlar-eu tsawrhaq-anr aqmyanluf byanluf-eu tsawrhaq aqyawf bipyeuf lar-euq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, naef anrler anrler-aer shaqluf-eu tsawrhaq deuq ghawqmyani-anr, aqcawq Yeqsur jawrgar khar sheuqlaf-eu deuq-anr naef taedov naeq, nar-eu deuq-anr khawf lavtaq naeq, shir-eu deuq-anr khawf bi ghofdaef lar naeq-eu mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, teunavni tsawrhaqzaq-anr cawba naeq-eu mae. Arhu taef-aer maqngeur. Nymq-mr khawf, Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan nar, nawr kharmawf kharloq-eu jeq aqyawf nawq-anr geur-eu lof-aer guiqlanq bif nya mae. Cawba nya mae. Jan-eu lafkhoer shar nar, nargawr lavtaq nya, naef taedov naeq nya, nawq-euq iqbax pyaeqnaeq laf nya mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, tsawrhaq tiq ghaq-anr naef-eu aqjawq anrler taq-awr, aqjawq jawqluf-eu ghaq-anr khawf, naef aqjawq taedov naeq-awr, dawqpar bi ngaeq nya lar-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq-anr tsawrhaq ghawqmyani yamawr ngae yanqler duidui-eu mae. Aqjeq mirnae yanqler-eu nga. Yeqsur-euq baoq-aq, naef-euq baoq navmaqtser huiq-eu gar yamawr-eu mirnae yanqler-eu mae. Maqkuv yawhuiq 9 yawnyir 25, 26, yawhuiq 9 yawnyir 25, 26-anr hawsher. Tsawrhaq armaf mafma aqyawf jawrgar caevghae larluf gar Yeqsur yamawr-awr, aqjawq bijawq-eu naef hawr-eu naqbawq bibawq-eu naef-or, aqyawf-euq lafkhoer nae dov-ir-awq. Aqkar tiqpov-iq aqyawf-euq lafkhoer taqpar urkhof lar laer, ngar nawq-anr dawq bif-eu ma laer aer-awr daeq-eu mae. Khoermirnae, naef khoermawr aqli khoerghaq-anr mawrbawq bicoq duidui-awr, naef dov-ir ngae, tersar yawkhav-aer gurgur-aer dov-ir-euq mae. Aqli khoerghaq yawshir lof-aer ga-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf aqyawf-anr hawngae shir-eu ngar laer aer-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur aqyawf-euq aqlaf-anr nyaeftaeq-awr nae gheu tur naeq-euq mirnae, aqyawf taqler-awr turlar-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, naef ur-eu tsawrhaq-anr taef-aer taedov naeq-eu maqngeur-a. Pyaq-eu nar-eu deuq-anr khawf lavtaq naeq-awr, shir-euq tsawrhaq tiqpav na deuq-anr khawf bi ghofdaef lar-euq mae. Aqli tiq ghaq shir-euq 4 nan byanlar-euq lmqbymr-anr bafpanq taq-euq tiq ghaq-anr khawf bi ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-awr baoq anr-eu mirnae, maqmr nya maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav-a. Saflar bidaef lar-eu baoq khawf anr-eu mae. Teumirnae, aqkar arsaq saq ngae nan, aqyawf-anr jan jan-aer shirdzeur taq-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr bi ghofdaef lar jir-awr, aqyawf yaf Kali ngae keuvni daef keuvluf-eu jan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, saflar yadaef-eu ghawrmawr yawshuif parnaeq-awr, mq khoertav maqshaq maqyanq-eu mirkhanq, maqnar maqgawr-eu shir-eu maqjav-eu mirkhanq, mqtav mirkhanq, mqmaq maqbyav yazir nuisar of of-aer yadaef yajawr-eu mirkhanq-anr bijawr larni aqyawf sheuqkhof laf le-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-awr kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf aqyawf nae baetaq-eu taefmae. Aqyawf nae maqbaetaq-eu tiqjeq maqjav-a. Yeqsur-euq lafkhoer daef-eu jeq anr-eu mae. Teumirnae, aqyawf-anr kharghoe kharjan-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer Yeqsur daef-eu jeq anr-eu lof-aer daef-eu jeq anrlar-eu mae. Saflar yadaef-eu jeq anrlar-awr, aqyawf lof-aer mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Teumirnae, aqyawf-euq dawq-anr yagaq ngae, nuima taqghanr noeqpov noeqpar-awr Yeqsur-anr janlar-awq. Yawqha nuinoeq nuilov khardaef mawf-eu lof-aer taef-aer maqdaef ghae ni Yeqsur-anr janlar-awq. Aqdui yawqha nae aqjox-aer daefdzeur mrdzeur yaf-euq yawqha-euq garkawv yawqha yawmuiq-aer siqnya taef-a. Aerkhawf, nymq-mr khoerlof-aer maqpar daefni byaerdzae yaf jir-awr, Yeqsur lafkhoer yawmuiq-aer daeflar jawrlar-awq. Naeq-anr khartaf-eu jeq jircuq ni byaerdzae jir-awq. Naef yawjawf jawrkhar taqbi ya. Naef-anr taf-eu jeq taqmuiq. Yeqsur-euq lafkhoer jav-eu saflar-anr bidaef lar-eu daef-eu jeq nawr yanya ni Yeqsur-anr janlar-awq. Nawr Yeqsur-anr aqjox-aer yajan lar nya ta laer aernar, Miqyaer-euq dawq maeq-eu deuq-euq dawq-anr narhaq-awr dzawgeuf-awq. Aqyawfmaf Miqyaer nae khaer-eu lof-aer maeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui naef-euq zaqkhav geuf-eu gar nae iqbax-euq arpoeq bif-awr, aqdui-anr Yeqsur-euq siq nae zir-eu khoftaq-euq mae. Teumirnae, aqdui-euq lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yabi dovlar mae. Teumirnae, aqdui-anr naef Saqdaq myawflar shuirlar-eu jeq-anr ghaqler nyani, Miqyaer-euq keuka yadm mae. Miqyaer-euq keuka aqjeq-a laer aernar, jan-eu jeq mae. Jan-eu jeq-aq, keuka muiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae, jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaevtae taq-awq. Yeqsur aqdui-anr gaq-awr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqdui naef-eu zaqkhav geuf-eu gar nae buq-ir nyani maqaer, aqpoeq aqpiq deuq nae tawqka lawrka lef-eu yanr deuq-anr yabuq-ir ni maqaer, aqyawf kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae. Yeqsur nae kakhof-eu jeq-aq, piq-ir byov-ir nya-eu pyurshuir-anr ghoe-awr kakhof-eu maqngeur-a. Arpoeq khavdui dui-eu Yeqsur Kali-euq siq nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu mae. Yeqsur-euq siq-aq, marbyawf maqbaw-eu uqtaf, yawjawf tiqpawf-iq maqanr-eu yawzaq-euq siq lof-aer dur mae. Arhu Irsaqleqlav tsawrhaq, tsawrhaq-euq iqbax lawr-eu gharduq yawzaq saef-awr, yawzaq-euq siq nae lawr-eu mae. Aerkhawf, tiqjawr-iq lawrdui shaerdui-euq maqbaw ni, yawkhof navluf aqyawf tiqkawv lof-aer taef-aer yalawr yasaer-eu mae. Yawzaq khoer-aq, muiqdui shawrdui dui-eu yawzaq nae yalawr-eu mae. Marbyawf marnar maqbaw-eu jeqzaq nae yalawr-eu mae. Teumirnae, khoergar durni Yeqsur-euq siq-aq, shawrjaev ni ghae-eu siq mae. Teumirnae, aqdui-euq iqbax-anr tsiqshawr nya-awr, iqbax pyaeq nya-eu mae. Yeqsur-euq siq nae iqbax bi tsiqshawr-eu tsawrhaq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-eu mirnae, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Yawqghaq navluf ngaq-euq ghawrmawr-aq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf-eu ma. Miqyaer ngaq-euq lafkhoer aqmyanluf jawrluf mae laer yasiq nya mae. Aqdui-euq lafkhoer jawrle-euq muiq-eu shawr-eu yawsanr-aq, Miqyaer-anr nae dovle-euq yawshawr-eu yawsanr mae. Teumirnae, aqdui-euq ghawrmawr heu aqdui-euq maqngeur-a. Miqyaer-euq jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf iqbax-anr arpoeq bif-awr, aqdui-euq ghawrmawr saflar muiqlarni yaerkhof naeqlaf-eu mirnae, aqdui-euq ghawrmawr heu yawjawf yawlaf-aer maqya daef maqya mr-a. Aqdui-euq ghawrmawr lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqdui yamr-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 16 tsershif, yawhuiq 8 yawnyir 16 tsershif lafkhoer aer-eu, jan-eu tsawrhaq deuq-anr Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui-anr Miqyaer-euq zaq mae laer aqdui-euq nuima naeq-aer sarkir kamq-eu mae. Aqdui aqyawf-euq zaq pyeuf nar, jeqbir khawf of-eu mae. Aqdui Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yawshaef khanqsaer yani, aqyawf aqdui Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yawshaef khanqsaer yani, aqdui aqyawf naeq-aer yadaq nar, aqdui Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf-awr, aqdui Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer jeqbir khoer yaya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu tsawrhaq yawmyaq khawf, dawqtawvluf tiqkawv lof-aer Kali-euq lafkhoer ghawrmawr tiq mawr taef mae. Aqdui tiq ghaq tirghaq ghawrmawr khoer-euq lafkhoer tsofcaf luf mae. Ghawrmawr tiq mawr-euq lafkhoer arsaer armuir arsaer tsof khawf, tiq saer-euq tiq mawr maqpyeuf nya. Ghawrmawr tiq mawr taef mae. Teumirnae jan-eu tsawrhaq yawmyaq jawr khawf, Kali-euq lafkhoer ghawrmawr tiq mawr taef-aer tsofcaf luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui bui luf ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr aqdui ciqdawr-eu khmqmaq khoer-aq, heulof-aer aermawf mae. Khmqmaq khoer aqdui ciqdawr ngae, tiqkawv lof-aer Kali-euq shiq-anr taf-eu ma laer aermawf-eu mae. Aqdui kaqmur ngawqpyaeq-awr jaq ngae, kaqmur khoer-aq, Kali-euq ghawrmawr-anr taf-eu mirnae, Kali-euq ghawrmawr-anr aqdui tiqkawv lof-aer gawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Jan-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq pyeuf-eu khawf, kaqmur tiqsiq taef mirnae, ghawrmawr tiq mawr taef-aer taf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui kaqmur tiqsiq-anr taef-aer taf-eu mae. Ngar nawmaf-anr heulof-aer bisiq mawf mir-a. Yaqmiqzaq-euq uqduq-aq, khaqdzerzaq mae. Teugar durni, khaqdzerzaq-euq uqduq-aq, Kali mae. Kali-euq uqduq-aq, Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae yawqjeq navluf Kali-euq uqmov bijawr bijav-euq mae. Khoeruqtaf, Kali armur-anr khartaf-eu yawqjeq navluf-eu khoertav, Miqyaer nae Kali-anr uqduq lof-aer bipyeuf lar-euq mae. Kalizaq armur-aq, Kali-euq ghawrmawr mae. Aqyawf ghawrmawr khoer-euq lafkhoer tiqbyan ni jawr-eu lof-aer yawqjeq navluf byanlarni khawf aqyawf janrluf mae. Teubaqda nae aqdui yawdaef daef ghaeluf-eu yanr-awq. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq lof-aer taq daef. Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq lof-aer daef-awq. Iqnan aqdui yaluf-eu muiq-eu aryamq-anr gardanr coeqni ymq-awq. Aqjeq mirnae aernar, iqnan aqdui daefluf jawrluf-eu aryamq heu yamq-aq, khaqyae-eu aryamq, muir-eu aryamq, lavcawv-eu aryamq, armaf armur-anr lavpyav lavsav-awr, lavghawq lavghae-awr, bipyav bisav ir-awr, nawq-euq armur ngaq-euq armur, nawq-euq armaf ngaq-euq armaf muiqdzaeq le laer aer aer-aer lavpyav lavsav-eu aryamq mae. Teumirnae, nawmaf yawdaef daef ghaeluf-eu yanryanr-aer daef-awq. Miqyaer-anr siqnya-eu lafkhoer daef-awq laer aer-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui daefluf-eu aryamq heu-aq, guiqlanq yawdzanr-eu aryamq mae. Guiqlanq yawdzanr-eu aryamq heu buq-ir nar, Miqyaer nuima paer-awr yarkhaq dar-eu aryamq-anr urler-eu mae. Teumirnae, heu yamq lafkhoer aqdui jawrluf ngae, mrpaq sarpaq-aer ghae-eu jeq mr-awr, mrdav sardav lef-awq. Miqyaer-euq lafkhoer zifdan ni yawmuiq-aer daef-awq. Yeqsur Kali-aq, aqyawf-euq ghawrmawr pyeuf-eu Kalizaq armur-euq uqduq pyeuf-awr, ghawrmawr khoer-anr yawdaef bidaef-eu ghaq pyeuf mae. kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf khoertav aqyawf huiqdzaeq manrdzaeq ni shir-eu gar bi ghofdaef lar-euq daef baebae le-eu ghaq pyeuf-eu mae. Yeqsur-euq lafkhoer Miqyaer-euq saevdzeuf arghaer tiqbyan ni anr-eu gharduq, Miqyaer nae noeqcaev taq-euq mae. Aqyawf-anr lafyaq khoertav lawrnaeq-eu lafkhoer tsawrhaqzaq Miqyaer-anr tsaqlar canlar ni jan-awr, mq khoertav khawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf, Yeqsur nae Miqyaer jawrgar bisheuq khof laf-euq mae. Aqdui-aq, yawbae Miqyaer-anr maqsiq nya ngae, yawkhav-iq jeq noeq-eu mr-eu mirnae, Miqyaer naeq-aer garmanr kaqluf-awr, Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeuf yaf-euq ma. Aerkhawf, aqdui-anr muiq-eu shawr-eu lafkhoer iqbax taqhar maqya ni Miqyaer maeqshi bisheuq khof ghae-eu gharduq, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo bishir dan-eu lafkhoer aqyawf-anr tsaqlar dzoerlar nyani jan-euq mae. Teubaqda nae aqdui janr-eu lafkhoer daef-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq ngae, yataq-euq noeqtmq-eu jeq povpov lavlav-aer maqya ghae-a. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 1 khawr-eu 5, Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 1 khawr-eu 5 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Aqyawf-aq, marmar ni ghae-eu aqgaf cirni ma. Ngaq-anr ghoe-awr ngaq-anr jan-eu deuq-aq, ngaq-anr tsoftsaf luf-eu cirni ni zaqdeuq pyeuf-eu mirnae, arsiq maqsiq le-eu cirni deuq-anr yarkmr lavsav-eu ghaq deuvdzae-eu mae. Yarkmr lavsav-eu ghaq Aqda Miqyaer mae. Aqda Miqyaer-aq, cirni nima-anr tsofluf-eu cirni ni zaqdeuq arsiq maqsiq le-eu deuq-anr deuvdzae-eu mae. Arsiq siq-eu deuq-anr parbi siqdzaeq le-eu laer yawmuiq-aer lavsav-eu mae. Teubaqda nae Kalizaq ma laer taef-aer aer-awr, iqbax lafkhoer daefluf-eu tsawrhaq deuq yayan mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 21, Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 21-anr hawsher. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kharkur-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer ya uvlar-eu maqngeur-a. Miqyaer nuima tsaqni mr-eu deuq taef-aer ya uvlar mae laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jirshaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Yeqsur-or, Sanqpaq pyeuf Yeqsur-or, tsawrhaqzaq huiqnyir kharjawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-eu. Ngaq-euq daefzir nae, ngaq-euq daefzir-anr, kakhof ghaq gaq-eu Yeqsur-anr jaceuq ngae maqjir le nya. Cardawq car jaceuq, deuq nyaer-awr jaceuq, guiqlanq deuq nyaer-awr jaceuq, nuima saflar ghawrmawr dawqtawvluf lawrlawr ma. Baqmuiq-eu Miqyaer-anr jaceuq, nawr ciqhuiq ma. Baqmuiq-eu Yeqsur-or, Sanqpaq pyeuf Yeqsur-or, tsawrhaqzaq huiqnyir kharjawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-eu. Nawq-euq daefzir nae, ngaq-euq daefzir-anr, kakhof ghaq gaq-eu Yeqsur-anr jaceuq ngae maqjir le nya. Cardawq car jaceuq, deuq nyaer-awr jaceuq, guiqlanq deuq nyaer-awr jaceuq, nuima saflar ghawrmawr dawqtawvluf lawrlawr ma. Baqmuiq-eu Miqyaer-anr jaceuq, cardawq car jaceuq, deuq nyaer-awr jaceuq, guiqlanq deuq nyaer-awr jaceuq, nuima saflar ghawrmawr dawqtawvluf lawrlawr ma. Baqmuiq-eu Miqyaer-anr jaceuq, cardawq car jaceuq, deuq nyaer-awr jaceuq, guiqlanq deuq nyaer-awr jaceuq, nuima saflar ghawrmawr jawrgar ngaq lar-awr byaqtaq ma. Dawqbaoq deuq nae baetaq gar, dawqbaoq deuq-anr jaceuq ngae, ngaq-euq nuima saflar khoertav uvlanr le lar. Muiqshawr jawrduq nawr uvlanr nga. Ciqhuiq khawf maqjirceuq Miqyaer-or, bawqmuiq yawkawr tsawr Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawr tiq ghaq taef. Mqtav ghaqkhaer ha jawr dawqtawv, daefluf saflar ha jawr dawqtawv, daefluf bawqmuiq Miqyaer-anr jaceuq, mqmir ghae-eu Sanqpaq. Bawqmuiq yawkawr tsawr Miqyaer-or, bawqmuiq yawkawr tsawr Miqyaer-or, nawr jawrgar ngaq lar-awr byaqtaq ma. Nawqbaoq deuq nae baetaq gar, nawqbaoq deuq-anr jaceuq ngae, ngaq-euq nuima saflar khoertav uvlanr naeqlar. Muiqshawr jawrduq-anr nawr uvlanr nga. Ciqhuiq khawf maqjirceuq Miqyaer-or, bawqmuiq yawkawr tsawr Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawr tiq ghaq taef. Mqtav ghaqkhaer ha jawr dawqtawv, daefluf saflar ha jawr dawqtawv, daefluf bawqmuiq Miqyaer-anr jaceuq, mqmir ghae-eu Sanqpaq. Ciqhuiq khawf maqjirceuq Miqyaer-or, bawqmuiq yawkawr tsawr Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawr tiq ghaq taef. Mqtav ghaqkhaer ha jawr dawqtawv, daefluf saflar ha jawr dawqtawv, daefluf bawqmuiq Miqyaer-anr jaceuq, mqmir ghae-eu Sanqpaq. Jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir Miqyaer. Jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir. Ciqhuiq khawf maqjirceuq Miqyaer, bawqmuiq yawkawr tsawr Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawr tiq ghaq taef. Mqtav ghaqkhaer ha jawr dawqtawv, daefluf saflar ha jawr dawqtawv, daefluf bawqmuiq Miqyaer-anr jaceuq, mqmir ghae-eu Sanqpaq. Jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir Miqyaer. Jaceuq